En tant que grimpeur, on est amené à côtoyer très souvent les forêts. À chaque fois qu'on va en falaise, on traverse ces espaces, mais sans toujours y prêter beaucoup d'attention. Aujourd'hui, je suis allée à la rencontre de Lionel. Il grimpe dans les arbres et fait voyager les gens dans les forêts, le temps d'une journée ou d'un bivouac. On en a profité pour faire une interview perchée. Il va nous parler de la relation qu'on entretient avec les arbres et comment on cohabite avec ces êtres vivants. Et voilà. Après avoir travaillé dans le développement économique local, puis à la création d'un campus dédié à la transformation des plus grandes organisations françaises, il a finalement opté pour un militantisme sensible. C'est compliqué de parler de sa relation avec les arbres, on ressent tous des choses différentes. Quand j'arrive dans une forêt, là on est sous les dents des châtaigniers assez incroyables, centenaires, là qu'on poussait délicatement. Si je lève la tête, je vois à la fois le futur, il pousse, il nous donne de l'oxygène. Tu vois aussi le passé parce que ils sont centenaires, ils ont vu passer tellement de monde à leurs pieds, ils ont vu tellement de choses, ressenti tellement d'évolution. Et puis surtout, quand on est suspendu comme ça, c'est l'instant présent, quoi. En France, je dirais qu'aujourd'hui, la relation à l'arbre est très paradoxale. On parle beaucoup plus des arbres ces dernières années. On déclare qu'il faut planter 1 milliard d'arbres, c'est génial. Mais si on commençait par ne pas arracher, couper des centaines d'hectares à blanc juste pour en replanter, alors qu'on sait très bien que 60 ou 70% de ces arbres qu'on plante vont mourir avec les bouleversements climatiques, ça serait quand même déjà plus logique. Si en parallèle, on ne dézinguait pas des centaines d'hectares de terres arables et d'arbres pour construire des autoroutes improbables, ça serait peut-être aussi plus logique. C'est paradoxal aussi quand on se dit passons à l'électrique pour nos voitures et que aussi bien les gens m'appellent en tant qu'arboriste grimpeur en me disant coupez-moi ces 4 arbres parce que vous ne pouvez pas savoir, de midi à 14h, j'ai une perte d'énergie, de production solaire, des panneaux qui sont sur ma toiture, incroyable. Mais vous allez couper l'arbre, mais en été, il vous fait de l'ombre, et puis la biodiversité, c'est pas que la production électrique. Là, c'est juste un clin d'œil, parce que parallèlement, c'est des milliers d'hectares qui sont en train d'être dédiés aux panneaux photovoltaïques, et là, on coupe les arbres, avec les lézards dessous et toute la biodiversité. Donc, je crois que c'est un monde paradoxal par rapport à l'arbre, avec beaucoup d'incohérences. Donc, si on retrouvait un peu de cohérence, de bon sens par rapport à toutes les connaissances scientifiques qu'il y a aujourd'hui sur l'arbre, notre société s'en porterait certainement encore mieux. Sur la planète ou dans les pays occidentalisés, on est à plus de 15 km en moyenne d'un espace naturel. Donc, quand on ne voit pas les arbres, quand c'est uniquement via des écrans, on sent, on ne voit et on ressent rien. Donc c'est déjà amener les petits et les grands, et ensemble c'est pas mal, dans la nature. C'est leur faire éprouver des émotions. C'est bien beau d'en parler à l'école, c'est génial, il faut le faire, parler à l'intellect, mais si on arrive à parler aussi à nos sens et faire ressentir les choses, je pense que c'est encore plus fort. La science se pose la question d'arriver à différencier l'animal du végétal, les arbres, les plantes. Mais quand on réfléchit bien, en fait, ils se déplacent d'une certaine manière, comme nous. Ils ont de la mémoire, ça a été prouvé dès le 19e siècle, certaines formes d'intelligence, et donc une certaine relation, quelque part, avec l'environnement qui les entoure. Les autres arbres, ça c'est sûr, on le sait aujourd'hui, il y a la communication, qu'elle soit dans les airs, par les racines, les mycorhizes, par même des signaux électriques dans l'arbre lui-même. Donc, qu'est-ce qui nous différencie des arbres ? En tout cas, quand on pose notre main dessus, on sent qu'ils sont vivants et que nous aussi. Et si la nature pouvait parler, que nous dirait-elle ? Mais elle parle, la nature, en fait. Elle parle sans arrêt, c'est juste qu'on ne sait pas l'écouter. Elle dirait, je pense, tout simplement, ralentissez mesdames, ralentissez messieurs, prenez le temps et apprenez à m'écouter. Je vous parle depuis des siècles. Léonard de Vinci disait, allez dans la nature, c'est là qu'est notre futur. Si c'est pour un berceau heureux, si c'est pour un lit d'amoureux, si c'est pour le cercueil d'un vieux, vas-y bûcheron, vas-y bûcheron. Si c'est pour le trône d'un roi, réfléchis-y à 2 fois. Bonne nuit.